Tapi kita juga perlu salut kepada negara jiran Indonesia yang menitipkan guru-guru bahasa di beberapa universiti di Selatan Thai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, kembali bersama dengan kami di channel ini. Oke, kali ini kami kembali membahas tentang bahasa di antara kedua negara, yaitu Indonesia dan Malaysia, yang mana ternyata masih ada netizen tetangga yang mungkin bangunnya kesiangan sehingga tak terima dengan fakta bahwa bahasa Indonesia telah sah menjadi bahasa resmi UNESCO. Ya, diketahui bahwa pada tahun 2009 ketika diterbitkannya Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2009 mengenai bendera, bahasa dan lambang negara serta lagu kebangsaan, salah satu amanah dalam undang-undang tersebut adalah peningkatan fungsi bahasa Indonesia menjadi bahasa internasional sebagaimana dalam pasal 44. Sejak saat itu, Indonesia melalui Badan Bahasa secara bertahap, sistematis dan berkelanjutan mengajarkan bahasa Indonesia ke luar negeri. Mungkin dengan sepak terjang Indonesia ini, sehingga negara jiran di tahun 2022 kemarin memiliki ide untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, namun hal tersebut gagal. Namun sebelumnya, sebagaimana fakta yang sering kita lihat pakar-pakar bahasa di negara jiran, dalam berbagai forum seperti seminar ataupun simposium, seakan-akan berlomba dengan Indonesia untuk memperjuangkan bahasa kenegaraannya menjadi bahasa internasional. Tapi kita juga perlu salut kepada negara jiran Indonesia yang menitipkan guru-guru bahasa di beberapa universiti di Selatan Thai dan malah memberikan beasiswa kepada para pelajar di Selatan Thai untuk belajar di Universiti Muhammadiyah. 100 beasiswa yang saya dapat fahamkan. Lalu tindakan kita sebagai pemerintah Malaysia yang peka kepada bahasa Melayu tidak dilakukan. Tidak dapat membaca pergerakan jiran kita yang lebih mendepani kita. Kita perlu membaca ini. Maka Kementerian Luar perlu bijaksana dalam hal-hal ini. Membaca apa yang dilakukan oleh jiran-jiran dan membaca apa yang dilakukan oleh orang-orang lain. Dalam kerangka hendak mematikan peranan bahasa Melayu di negara antarabangsa. Bahasa Indonesia dah jadi bahasa rasmi ke-10 UNESCO. Bayangkan, dengan pengiktirafan ini, maka bahasa Indonesia akan menjadi sangat terkenal. Dan saya yakin akan lebih banyak kelas belajar bahasa Indonesia akan dibuka di seluruh dunia. Selepas pengiktirafan UNESCO, saya juga berani jamin satu persatu pertubuhan besar dunia akan turut mengiktiraf bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi. Dan jangan terkejut kalau bahasa utama ASEAN nanti pun akan jadi bahasa Indonesia. Pada waktu itu, bahasa Melayu kita tak akan lagi dilihat dan perjuangan untuk mengangkat bahasa kebangsaan sebagai bahasa dunia tidak lagi akan berjaya. Sepatutnya kita teruskan usaha mantan Perdana Menteri kita dulu, Datuk Seri Ismail Sabri, yang nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Walaupun susah nak dibuat di peringkat ASEAN, boleh saja buat di peringkat lain. Namun malangnya, disebabkan kerajaan dan rakyat kita yang sangat tak patriotik ini, maka kita terus dalam kerugian yang amat. Ada satu perkara saya nak maklumkan pada kerajaan. Usaha kita nak memartabatkan kembali bahasa kebangsaan tidak akan lagi berjaya, terutamanya dalam era globalisasi ini, kerana sepatutnya pemerkasaan bahasa kebangsaan telah dibuat sejak 66 tahun dulu. Namun disebabkan Perdana Menteri pertama Tunku seorang yang berjiwa Inggeris dan tidak ada kemampuan mentadbir, maka 66 tahun kita sengsara dengan identiti negara bangsa. Bahasa Indonesia pula dah lama dijadikan bahasa kebangsaan dan digunakan secara menyeluruh di negara mereka sejak sebelum kita dapat kemerdekaan lagi. Syabas Indonesia. Anda beruntung mempunyai seorang pemimpin dan kerajaan yang hebat dan luar biasa. Nah, di sini dapat kita katakan bahwa ada standar ganda Malaysia dalam menilai bahasa Indonesia. Di saat orang Indonesia mengatakan bahasa Indonesia sudah tidak bisa disamakan dengan bahasa Melayu, karena ia sudah berkembang jauh dengan tata bahasa, sistematika dan kosakata yang lebih modern dan tidak kaku. Lalu mereka mengatakan apapun alasannya, bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun dialek Indonesia. Akan tetapi ketika bahasa Indonesia menjadi bahasa resmi UNESCO, mereka sepertinya kebakaran jenggot dan paling sewot dengan kalimat-kalimat nyinyiran yang menunjukkan rasa ketidakpuasan dengan fakta yang ada. Dan kemudian ketika warga negaranya berbahasa Indonesia, mereka terkesan marah dan mengatakan rakyatnya tak punya jati diri, sehingga banyak orang tua yang resah karena anak-anaknya berbahasa Indonesia. Dan secara kasuistis, baru-baru ini pun ada kejadian yang mana seorang warga negaranya sendiri, yang hanya dialeknya sama seperti bahasa Indonesia kemudian dihantam, dan hal ini pun menjadi viral di dunia maya.
Sehingga dapat kita katakan bahwa bukankah hal ini menjadi sesuatu yang aneh. Di satu sisi mereka mengatakan bahwa bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu. Namun ketika bahasa Indonesia ini mendunia, mereka seakan-akan tak terima dengan fakta yang ada. Yang dikatakan bahasa Indonesia itu asalnya bahasa Melayu, dan ini diakui oleh almarhum Presiden Soekarno, Profesor Muhammad Yamin, antara yang menggerakkan kebangkitan kemerdekaan negara Indonesia. Dan dalam Kongres Bahasa Indonesia kedua di Medan sebagai contoh, itu tahun 54 masih disebut yang dikatakan bahasa Indonesia itu ya asalnya bahasa Melayu, tapi dia robah menjadi bahasa Indonesia atas kebangkitan nasionalisme untuk keutuhan politik entiti politik Indonesia. Saya tak ada masalah dan sangat menyokong, sangat mendukung semangat nasionalisme yang kuat, kerana mereka berdasar pada Sumpah Pemuda pada 28 Oktober 1928. Kami pemuda-pemuda Indonesia ya mengaku kami bertanah air satu, negara Indonesia. Berbangsa yang satu, bangsa Indonesia. Berbahasa yang satu, bahasa Indonesia. Itu keselarasan dan soal pernyataan semangat kebangsaan. Tetapi dalam hal yang dikatakan fakta bahasa, fakta linguistiknya, nama yang berubah itu tidak mengubah hakikat bahawa bahasa Indonesia itulah juga sebahagian bahasa Melayu. Jadi saya cenderung mengatakan selagi Malaysia berkeras menggunakan perkataan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi Malaysia, bukannya bahasa Malaysia sebagai bahasa rasmi Malaysia, selagi itu Indonesia akan menolak kita. Walaupun Prof. Dr. Awang seharian kata ada majlis antarabangsa bahasa Melayu, itu semua itu Mabim. Kenapa tidak Mabim? Mabim tidak berjaya apabila perkataan bahasa Melayu mula digunakan. Pada masa bahasa Malaysia digunakan, Mabim itu mantap. Bila masuk bahasa Melayu, dia sudah menjadi longgar. Jadi teori saya lah, jadi tubuhlah satu majlis baru, majlis antarabangsa bahasa Melayu. Tapi pada saya, seorang yang pragmatik, kalau penutur bahasa itu berjumlah 200 juta dan penutur bahasa Melayu kita berjumlah 20 juta, mungkin kurang lagi, tentulah 200 juta itu yang menentukan. Sebab penuturnya ramai dan dia juga berkembang dalam bidang akademik, dalam bidang budaya dan sebagainya. Bahasa Melayu itu pun datang daripada bahasa dia, bahasa Riau. Ya, jadi sekarang saya punya pandangan, para pejuang bahasa yang hebat-hebat ini biarlah berfikiran pragmatik sikit. Jangan terlalu taksub dengan kemelayuan itu. Kita hendakkan bahasa ini, bahasa Malaysia, Indonesia dan Brunei ini menjadi media, menjadi lingua franca yang penting, bukan saja di ASEAN tetapi di dunia. Apa ada pada nama, ya tukar saja nama itu, ungkapan bahasa Melayu kepada bahasa Malaysia. Sedangkan itu sudah, keputusan itu sudah pun dibuat oleh kabinet, tetapi tidak dipatuhi oleh pihak-pihak tertentu. Saya tak faham kenapa. Kenapa terlalu taksub dengan nama bahasa Melayu.